Itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Mamati ak iti Diyos Ama, manakabalin amin. Anamarswa ti langit ken daga. Mamati ak met ken Jesu-Kristo, apabubukong anak na kenapu tayo. At imao darami ti Espiritu Santo. Inianak ni Santa Maria Virgen, nagtutuog ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansay ti krus na tay ket laytanen. Immulog tayan dagiti natay, nagunga ti may katlong aldaw. Immulit sa dilangit ket situtugaw ti makandawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapundo sadyay nga may mamukom kadagiti bibiyag ken kadagiti natay. Mamati akmet Espiritu Santo, pagcheck me ti Santa Iglesia Katolika, ti panagririnano dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, ket adantumet panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Amen. Amami nga addat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Idem kada kami aldaw ito'y, tikanen mi ipatinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, manugot si sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babbai, ket na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babbai, ket na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babbai, ket na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kas di punganay kasamit ita, kitagnanayon nga wanting gana. Amen. Ti umuna a misteryo a nagloryaan, isu daydi panagungar ni Apo tayo a Jesu-Kristo kadagiti natay. Amami nga addat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Idem kada kami aldaw ito'y, tikanen mi ipatinayon nga aldaw. Pakawanen dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, amanlugos ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babbai, ket na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babbai, ket na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babbai, ket na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babbai, ket na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sikati na ingasatan kadagiti amin a babbai, na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol,
itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinaingasatan kadagiti amin a babae, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinaingasatan kadagiti amin a babae, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinaingasatan kadagiti amin a babae, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinaingasatan kadagiti amin a babae, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinaingasatan kadagiti amin a babae, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kas di ko nga na ikasamet ita, kentagnanayon nga wating gana. Amen. O Jesus ko, papawanen dagiti basbasol mi, ispalen na kami ti apoy sa limpierno, alay mami nakararuat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kaasim. Ti may kadua a misteryo a nagloryaan. Isu daydi nagloryaan ayo uli ni Apo tayo a Hesukristo sa dilangit. As ibabagi si kakararwa ken si di Diyos. Amami nga da sa dilangit, madaydayaw kung matinagan mo, dumteng kung matipagariam, matungpal kung matinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tal daw itoy, ti kanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot iti sulisog. Isalakan nakamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinaingasatan dagiti amin nga babae, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinaingasatan dagiti amin nga babae, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinaingasatan dagiti amin nga babae, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinaingasatan dagiti amin nga babae, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinaingasatan dagiti amin nga babae, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinaingasatan dagiti amin nga babae, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinaingasatan dagiti amin nga babae, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol.
itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, nga po Diyos sa daken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin o babae, ket ang gasatan met ibunga ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, nga po Diyos sa daken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin o babae, ket ang gasatan met ibunga ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, nga po Diyos sa daken ka, sikatin ang gasatan kadagiti amin o babae, ket ang gasatan met ibunga ti tiyan mo an Jesus. Gloria Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria a Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kasi di punganay kastamet itatag na nayon nga wan tinggana. Amen. O Jesus ko, pakawanen dagiti basbasol mi, ispalin na kami tapoy sa linferno. Alae mami nakararwat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kaasin. Iti may katlo a misteryo a nagloryaan, isu daydi iulog ti Diyos Espiritu Santo, kadagiti apostoles agraman ken Apo Santa Maria. Amami nga addat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Item kada kami aldaw itoy, tikanen mi ipatinayon nga aldaw, pakawalen dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, amanlubos ti subisog, isalakan na kamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol,
itakenton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinaingasatan kadagiti amin a babae, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakenton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kas di punganay kasamet ita, kentagdanayon nga wating gana. Amen. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispalin na kami ti apoy sa limpierno. Alay mami nakararwat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kaasim. Tinay kapat ang misteryo ang nagloryaan, iso di pan nakayuli ni Apo Santa Maria sa dilangit, as ibabagi ken si kakararwa. Amami nga sa dilangit, magdaydayaw kung matinagan mo, dumteng kung matipagariam, matungpal kung matinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw itoy, ti kanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot iti sulisog. Isalakan nakamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinenggasatan dagiti amin na babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakenton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinenggasatan dagiti amin na babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakenton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinenggasatan dagiti amin na babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakenton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinenggasatan dagiti amin na babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakenton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinenggasatan dagiti amin na babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakenton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinenggasatan dagiti amin na babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakenton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinenggasatan dagiti amin na babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakenton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinenggasatan dagiti amin na babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakenton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinenggasatan dagiti amin na babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakenton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinenggasatan dagiti amin na babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakenton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kasi di punganay kastamet itatag na nayon nga wan tinggana. Amen. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispalin na kami tapoy sa limpierno. Alae mami nakararwat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kaasim. Ti may kalima ang misteryo ang nagloryaan,
Isu daydi pan nakabalangat ni Birhen Santa Maria, arena dagiti angheles tattao ken amin aparsua. Amami nga addat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Item kada kami aldaw ito'y, ti kanen mi ipatinayon nga aldaw, pakawalem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, amanlubos ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kas di po nga na ikasamet ita, kentagdanayon nga wating gana. Amen. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispalen na kami ti apoy sa dimpyerno, alay mami nakararwat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kaasim. Salve Reina, ina ti kaasi, biag samit ken inanamami, salve sikat kararagan mi, da kami na pagtalaw nga anak ni Eva, agpapakasi kamken ka sumasainek, nagsangsangit dito'y daga pagluluan. Ala kumakatalik mi, itayaw mo kadakam dagita matama manangaasi, ket inton malpas da ito'y pamagtalaw, ipakitam to kadakam ni Jesus abunga ti tiyan mo. O manangaasi umanakem unasamkit a Birhen Maria,
Ikakaasin na kami, Santa nga ina ti Diyos. Tapno may kari kami kadagitin karkari ni Jesucristo nga po mi. Amen. Kumararag tayo. Dawaten mi ken ka, o Diyos na Apo, tababaen ti panangibabait, tinanggasatan ket agnanayon nga Birhen Maria, kalakaman mi kumate agresat, asalunat ti bagi ken kararwami, ket maragpat mi ti agnanayon nga kinagasat. Dayto ti dawaten mi ken ka, gapu ken Kristo nga Apo mi. Amen. Itinagan ti Ama, ti Anak, ket Espiritu Santo. Amen.